C'est la situation. Ah, c'est sûr. Je contrôle la situation. Hein? Ouais. Ah, bien. Oh, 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 non. Très fort. Vous restez comme ça? Oui. Conclusion, c'était une excellente expérience avec des chiens qui courent très vite, qui supportent notre poids, pas toujours léger. Ouais, tiens, derrière moi, ben, il voulait toujours me dépasser là, et puis je sais pas s'il y avait des bons pilotes derrière. Je crois que si on aurait fait une course, on aurait gagné. Oui, on aurait dû faire une course. 3 traîneaux en ligne. On aurait gagné. Ah ouais. Mais non, c'est le premier qui aurait gagné. Non. On les rattrapait. J'étais trop fort. On avait juste des petits chiens. Ah, ouais. On est champion quand même. Ouais, mais On n'est pas d'accord. Mademoiselle. Non, pas d'accord. C'est mon groupe le meilleur. Non. Toujours sur les traîneaux. Bah, j'ai pas tombé. Et maman? Ben non. Eh bien. Hein? Et c'est vrai. moi, non, c'est moi le premier. Ah, très bonne pilote, je suis d'accord. Merveilleuse.